Ready, set, go! Nay dumduma nga igi, nakatagibyan, misyonero SBD, magted namnama, ken panagkay kaysa, kadagit liumili nga awan, labas na. Start your day running, smiling, dancing, and winning. Agaro pito gasot nga individual tinagipaset ti Fun Run for a Cause iti San Isidro ABRA kas kick-off ti Gatud Festival 2026. Age doesn't matter met ti peg ti 63 tawen na ang manursuro ani Soledad ani kipaset numan pay nalamiis ti panyempo. Ti form exercise ko walking, dancing pay ma'am dadumag sala kami. Go naki-join na kito yung takno, makipartisipara ti dati nga program, kan parte ma'am ti aplikasyon may nga DepEd. Kan takno ma-exercise mo nakipagpag. Ti Fun Run for a Cause nga daan tema, Run for Education, Run for the Future, ket aktibidad ang nagkinamayatan iti LGU San Isidro ken DepEd. Because health is wealth, so the number one nga yun unay-unay tayo so that ma-enjoy tayo mati fiesta and the entire year of 2026. Kasapulan mo't lang unay-unay tayo ti education. Iso ti napili mi nga pagbenepisyaran ti ito'y fun run ken zumba activity. Ti maurnong apondo ket na isang rat para kadagiti aral learners iti ili iti sidong ti aral program ti DepEd. For the recovery for learners, yung mga left behind when it comes to academic sa reading ng learners. So dito namin kailangan talaga ng mga teachers, para teachers kasi kulang tayo ng mga teachers to serve as tutor sa aral sa mga learners natin. Siguro additional for learning materials intended for the aral, and then of course siguro mga kasi yung honorarium gagaling sa LGU at saka mga support materials for learning din. Pakabuklan at 32,950 pesos tina-turn over iti DepEd. And the fun continues as they dance, sweat, and smile. Leading excellence and legacy, maintaining excellence. Iti kumpas ti hype beat music, sabay-sabay ken game na game, ang nakisumba dagiti umili. Ubing man wenno nataengan, hataw kung hataw, awan paatiw, ken arig na saan da amabanbanno. Nag-enjoy na, naawanan na iti, naawanan na nga tamot ati kwati, nagsunpay kun makapawan ti stress dayo. Alaksidan ti maorno nga pundo, gagempay ti aktibidad, nga itag-ay ti na siya at asalunat, ken panagkaykaysa. Daytoy ti damo ti San Isidro amang rambak ti piyesta iti bulan ti Enero. Insapsap kami since nga it will conflict, kanayon nga conflict kami ti pagdating sa Kawayan Festival. So nga they decide na pinagbubutosan da, we decided now why not try it on January since hindi lang gatud ang i-prepare mi dito, DJ Tobacco. And at the same time, initiate mi mat kami dito yan ti mushroom production. Iti talungal daw nga panagrambak ti Gatud Festival, ag sentro ti panangipateg, ken panangbigbig ti pagbiyagan dagiti umili. Kagiddan ti kick-off ti Gatud Festival 2026, opisyal nalukatan meten ti kaunaan at trade fair iti ili. Tampok titoy ti naduma-duma a kinabak ng a produkto iti ili, ken daduma pay a munisipyo. Gagem daytoy a suportaran dagiti local products iti probinsya. Jessica Boreta, Balitang Solid North.